यारोय अने लौगदौरीबनी आई लुपा मरीफु पीरनी ताऊ कनामदो पीबेरो अने लौदौरीबनी Hai Tondang, nang amuk tum du na lai da bra. Chalu, matam manghan ganu. Kai then da chalaga ne nang gi yen do amuk te yon thodu so chalu. Papa, madugi YENBI do yola su siloi da papa. Masak na maron rasi kangi ba, mi na maron usitri ba, page tawla su ta kawr kani. Madu dum laijara sanu da papa. Hai, taning de ko. Nupa macha ma oi da ka kai dau ba gi YENBI ama pha ba ngamoi dau ba no. Chalu amuk ta kai then da chalaga yon thodu so chalu. Is Hoi tau nangi YENBI du yon gadro yon gadam boyadine ai lehorage kaya piu hari noi tau hoi itao yagani. Aigi yen se lupa kun khaktani. Yamna phaba yen ni. fare dudi ai lorage ko Phare tao. Se. yonjari yen masamo faraba YENBI ama yonjari masigi yen sidi cham chamba YENBI natte ko machi mueng loraba yenang macha mayam mo kodune ne loi ba mi do paisa ya na pai ga dori bani love you thaja draga chegondang biu ko yen yonjari hoi tau ai itau gi YENBI do laijarage kaya lautu noi tau machi cham chamba YENBI natte aduna ne lupa yankai logani मधुगी YENBI दु आइना लौरगदबनी आई लुपा हुमद्रा पिरगे यारोय अने लौगदौरीबनी आई लुपा मरीफु पीरनी ताऊ कनामदो पीबेरो अने लौदौरीबनी यारोइदा आइना लौनी आई लुपा मौद्रा पिरगे Is aigi yen siti isam chamba yen oidraba jani. Onthong magun laikra male. Masi ai lahoudrabadi ai soidna mangjarani. Yaroi, noina logo yaroi. Masi aigi YENBI ni. Aina lupa sama pirani. Aingonda piro. Aina oina laurani. फरे YENBI si mangondo ine pirage kadai lupa chama do piro Se. Hais, masigi yen si isam chamba yen oiramdre. Maman yam laiba yen oiramle. Ngai hak pu suandaram ladi phangbu phangam loi. Aina lupa sama da laurak libase yamna tongjarabani. Hanuba, nang nanari ni kan taladana, thabak songso hek soning dabadagi, hauzik ti phajare, saningai thagingai phauba laise laktre, nang bu nupa amani haiduna, kadibu kanaru doino, ha. Aina naha oi ngai dagi hauna thabak wa na suraga nang bu thaglak pa natro. Naha oi ngai pangan phari ngai dadi thabak inkhang lai na suba nomba ngamamido. Haujik di ahan oirabadi na pangan ru amat ta yaudre. Ahan oiraba aina kari no su no mudau di se ha. Nang gi pangan yau da ba ai khang de, ai koi gi iral sok lai tabadi na te dana. Sao kraba in kolama so sejen nada duna ta duna lai. Atai tau rabasu mafam sida. Hingol koi rabadi madudagi phangak pa seng duna ai koi ani phamja saba yaroi do. Ai sao kraba in kola du bo hanu ba aina kam dau na yopang tau ga dau ba no.
ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯒꯁꯦ ꯍꯥ ꯍꯥ ꯀꯥꯝꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯣꯄꯥꯛ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ? ꯍꯥꯏ ꯍꯅꯨꯕ ꯌꯣꯄꯥꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩ ꯌꯣꯄꯥꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ. ꯑꯦꯍꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯜꯂꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯏꯅ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯧꯖꯥꯎ 3 ꯐꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯧꯖꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯈꯥꯏꯔꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯐꯝꯖꯥ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔꯅꯦ? ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯨ? ꯁꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯅꯨꯕꯁꯤꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯒꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯧꯖꯥꯎ 3 ꯐꯨꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯝꯅꯤꯗꯅ. ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥ ꯐꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯍꯩ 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 ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩ ꯌꯣꯄꯥꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯃꯤꯠ ꯅꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯅꯟ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯦꯞꯄꯒꯦ ꯍꯩꯁ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯅꯨꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯧꯖꯥꯎ 3 ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ? ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯧꯖꯥꯎ 3ꯗꯨ ꯐꯪꯂꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯐꯝꯖꯥ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ. ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯥꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯅꯦꯛꯂꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯍꯜꯂꯒꯦ. ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯥꯏꯔꯝꯂꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯗ ꯐꯨꯝꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯧꯖꯥꯎꯗꯨ ꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯈꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ. ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ. ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯅꯨꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯧꯖꯥꯎꯅꯣ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛꯇꯣ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪꯕꯅ ꯄꯠ ꯇꯠꯄ ꯑꯍꯟꯅꯤ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯄꯤꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯆꯤꯟ ꯊꯤꯔꯤ ꯍꯥ? ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯍꯧꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ
ꯂꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯧꯖꯥꯎꯗꯣ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯂꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯤꯀꯣ